quid mihi mihilivor edax ignaos obicis annos, in geniique vocas carmen inertis opus. Non memore patrum dum strenua sustinet aetas praemia militiae pulverulenta sequi, nec me verbosas leges ediscere, nec me ingrato vocem prostituisse foro. Mortal est quod quairis opus, mihi fama perennis quairitur, in toto semper ut orbe canar. Vivet maionides, tenedos dum stabit et ide, dum rapidas simois in mare voluet aquas. Vivit et ascraius dum mustis ua tumebit, dum cadet in curua falceres secta caeres. Battiades semper toto cantabitur orbe, quam vis ingenio non valet, arte valet. Nulla sofocleo veniet iactura coturno, cum sol et luna semper aratus erit. Dum fallax serus durus pater improbalena vivent et meretrix blanda menandros erit ennius arte carens, animosique accius oris, casurum nullo tempore nomen habent. Varronem primam queratem quae nesciet aitas, aura quae zonio tergapetita ducit carmina sublimi tunc sunk peritura Lucreti, exitio terras, cum dabit una dies. Titerus et Fruges aineaque arma legentur, Roma triumfati, dum caput orbis erit. Donec erunt ignes arcusque cupidinis arma, discentur numeri culteti bulle tui. Gallus et hesperis et Gallus notus eois, et sua cum Gallo nota lecoris erit. Ergo cum Silices, cum dens patientis aratri depereant aiuo, carmina morte carent. Cedant carminibus reges regumque triumfi, cedat et auriferi ripa benigna tagi. Vilia miretur vulgus, mihi flaus Apollo, pocula castalia plena ministret aqua sustineamque coma metuentem frigora mertum at qua solicito multus amante legar pascitur in uivis liwor post fata quiescit cum sus ex merito quemque tue turhonos. Ergo etiam cum me supremus adederit ignis, vivam parsque mei multa superstes erit.